Gai, yawng ngwipyaw a lu kabu gara ai nhtoi ahkying aten rai u ga, Merry Christmas ngu na yawng e shakram ai. Anhte Christmas shata du nga hte maren, ndai Christmas hte seng ai common misconception ngu ai, masha law malawng e shut chye ai, hkam la shut mat ai lam ni hpe e loi mi e dinglun jahta chye yu ga, ngu nna yawng e ga saw mayu hku re. Ndai gaw anhte masha gaw shut chye ai, yawng hte jaw na ngu ma n mai byin ai ram re i. Rai timung, ndai masha law malawng kanawng ai de n kanawng na matu, i, chyashut hpe mung hkam la dik dik rai na, n byin lu na matu, i, loi mi tsun jahta chye ai hku re. Rai yang gaw, ndai Christmas maumwi hte seng nna, i, anhte loi mi tsun wa yu ga. Ndai anhte masha gaw shut chye ai, i, ndai Madu Yesu shangai ai gaw htaw Middle East ngu ga le, i, ka-ang majoi, mungkan ga lamu, i, ndai map hpe yu yang e, ka-ang gaw rai nga. Rai yang gaw, kadai mung dai de n sa yu, n du yu, du ai ni gaw nga, i, n mu yu, myi hte chyaw re n hkrum yu, shanhte a lamu ga, shanhte a mungdan, law malawng gaw ndai Karai Kasang a kabu gara shiga ngu ma, i, anhte na hku nna, i, bai na wa ai, masha ni tsun dan ai majaw anhte na wa ai lam rai nga. Rai yang gaw, anhte ndai ga tsun nna na gaw kahte ai baw kasup chye ai shaloi e, masha dinggren di tsap na i, ya gaw nang hku, nang hku nga nna kahte dat ai shaloi e, hpang jahtum na wa galoi mung shut ai, i, hpe yu yang gaw, wrong information hpang jahtum na wa gaw, lapran gaw lama ma shai mat wa, i, dai hku byin ai lam hpe mu mada lu ai. Rai yang gaw, Chyum laika mung dai hte maren mai byin ai. Kalang lang anhte hkam la tawn ai ni jashut, i, anhte kam tawn ai ni gaw, nhtan shai taw nga lam ni law law re. Rai timung, yawng hte gram la lu na gaw n mai byin ai. Rai timung, i, kaji kajaw loi mi, chye ging chye mai zawn re ni hpe gaw anhte tsun chye mai ai, i, jahta chye mai ai, ndai hku shada da tsun hkat ai lam, kadai mung kadai chye ai hpaji hte, i, tsun shadum hkat ai lam, mai galaw hku re, i. Rai yang gaw, ndai hta e, nambat langai anhte Christmas maumwi, Madu Yesu shangai ai shaloi, gara hku rai byin a ta nga yang, dai ni anhte ni kam taw nga, myi hte chyaw Christmas ngu jang myi kaw mu taw nga lam langai gaw, Madu Yesu shangai wa ai lam hpe e gara hku pyi mu mada lu a ta nga yang, Yawsep, Mari, i, Yawsep gaw Mari hpe lawze kaw htaw nna, kan kaba law ai hte, ai, machyi dik ai hku nna, nni nkri re du wa ai lam hpe e mu mada lu ai. Nang gaw dai gaw she Mari mung a kat lu ning wa e, n mai sai lu nga e, shayak. Dai hku rai nna, rai nga, Yawsep mung wa nang, dai hpe dun nna she, o, Betlehem kaw du shaloi she, kajawng kaja ya manam na shara hpe tam n mu rai nna e, chyinghka ni hkan akawk hkawm ai hpe mu lu ai. Chyinghka hkan akawk na, kawk, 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 ai, manam jarawp nga, ai, masha hpring sai, hpring sai, nang kaw n mai sai, wora dep ai sa yu, kawk, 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 e, n mai sai, n mai sai, nang kaw mung hpring mat sai nga. Hpang jahtum ya, ya, gara kaw rai na ta nga, ai, nan lahkawng na shara gaw htaw i nga, wulawng kata kaw rai na re nga, langai mi sa madun dat nna, dai kaw she, kalang ta Yesu hpe shangai da nna e, dai kaw lamu kasa ni gaw sa wa, dai kaw hpaji rawng ai ni gaw sa matsut wa rai nna, dai hku anhte law malawng chye na mat ai lam hpe mu mada lu ai. Ya nang gaw e, ndai Chyum laika a original text i ni hpe kaji kajaw bai hkan hkaja yu shaloi, Israel mung ni loi kanga hkawm yu shaloi, laika ni hpe hkan hti yu shaloi, anhte chye na tawn ai lam hte loi mi shai taw ai lam ni hpe mu mada lu ai. Nambat langai gaw hpa baw ta nga yang e, ndai Chyum laika langai hti mayu ai. Ndai gaw i, Luka laika daw kaba 2 kaji 5 kaw na 7 rai nga. Ndai gaw e, nang gaw, shi mahtan da ai num Mari hte rau amying shalawm na matu lung wa ai. Mari chyawm gaw na um na sin hkum rai nga ai. Dai yang e, naw nga yang, shangai nhtoi gu nna shi gaw shadang sha alat shangai wa sai. Nbat hte kayawp nhtawm, ushat wa kang hta kaleng tawn da wu ai. Kaning rai nme law, manam jarawp hta shanhte a matu nga shara n nga malu ai. Ndai rai sa. Ya ndai gara hku byin ai i nga yang e, ndai gaw atsawm hti yu shaloi gaw, ndai hku chyinghka hkan akawk hkawm ai lam hpe n mu mada lu ai. Nambat langai, ndai Mari ma shangai, gara hku shangai a ta nga yang e, shi gaw nang gaw, daw kaji 6 gaw i, Luka laika 2 kaji 6 gaw i, dai yang e naw nga yang, shangai nhtoi gu nna, shi gaw shadang sha alat shangai wa sai. Shi gaw nga taw sai. O kaw na katsing hprap hprap dun nna ya i, du wa dai hku n re. Dai yang e naw nga yang, Betlehem du taw sai. Shara mi kaw du taw sai. Du nna she, i, dai gaw aten du ai de shangai. Shangai dat ai shaloi, shi gaw nba hte kayawp nna, ushat wa kang kaw bang tawn ai. Dai hku rai nga. Dai yang e, ndai manam jarawp ngu ai ndai, ga si ndai hpe hkaja yu ai shaloi, ndai Greek shi a na text kaw gaw, kataluma nga nna, ka tawn ai hpe mu mada lu ai. Ndai kataluma ngu gaw, i, Luka laika daw kaba 2 kaji 7 mi hti mat wa sai. Marku laika daw kaba 14 kaji 14, dai kaw ma rawng ai. Bai na Luka laika daw kaba 22 kaji 11 kaw ma rawng ai hku re. Rang gaw, ndai hte masum kaw e kataluma ngu ai ga si lang tawn ai hpe chye lu ai. Rai timung, ndai Marku laika hte Luka laika 22 kaw rawng ai, ndai kataluma ngu ai ga si ndai gaw, hpa baw hpe tsun a ta nga, guest room. Ndai gaw manam gawk, i, ndai Luka laika 22 kaw rawng ai mung, manam gawk, i, ndai zawn re nta gaw kaning re nta rai na ta nga yang, nang kaw yu ga. Ndai Kasa laika daw kaba 1 kaji 13 ram hta e yu ai shaloi e, shanhte nga nga re ai ntsa gawk de lung wa ma yang, dai gaw, loi mi ntsa gawk, dai hpe upper room nga i, Madu Yesu poi daw woi sha ai, shanhte rau dung jahta hta re shara. Dai na gawk hte mi yet Madu Yesu shara n shang ai majaw nga nna tsun ai ndai gawk, ndai nta hpe kataluma ngu ai ga si langai sha lang tawn ai hpe mu mada lu ai. Rang gaw, ya ndai Yesu shangai wa kaw gaw, ndai translation ni gaw, INN, inn nga nna shakap da. Nang ndai de guest room nga nna bai bang da. Dai a majaw, anhte gaw ndai Yesu mau mwi galaw shaloi e, ndai chyinghka hkan akawk ra mat ai, dai a majaw re. Ndai gaw, kataluma ngu ai gaw, inn ngu ai mai byin ai zawn, ndai upper room ngu ai, i, manam gawk ngu ai ndai dawdap ngu hpe e, mai byin ai lam hpe mu mada lu ai. Rang gaw, tsun mayu gaw, hpa baw ta nga yang e, Madu Yesu aten du nna wa nga taw ai aten gaw, shi gaw, ning re nta, i, ndai gaw manam jarawp rai yang she rai na, ndai gaw anhte shadu ai gaw commercial hotel ngu ai, gumhpraw hte e jaw nna ye wa manam ra ai baw hpan hpe shadu ai, i. Rang gaw, ya nang kaw e, Chyum laika ninghkring ni tsun ai gaw, ndai gaw anhte mahkawn hkan mung ka kau sai, maumwi hkan mung galaw kau sai, pya zat hkan mung anhte yawng dai hku anhte chye mat wa sai. Rai timung, ndai gaw mai byin dik ai gaw, manam gawk, ndai gaw nta yu yu gawk langai rai nga, private i nta re hpe chye lu ai. Ning re nta kaw she, shi gaw ma shangai jang he, asin n pyi ai i, manam hkrai hkrai anhte chye hte maren, poi lamang galaw sai mare kaw nga yang, yawng nta masha hpring mat wa ai i. Dai zawn re rai nga, ya gaw, Yawsep gaw nang Nazaret mare kaw na he, Mari hpe e shi woi wa, hpa majaw ta nga, Dawi a amyu rai nga shi gaw, ndai Dawi gaw, Dawi a mare myu gaw ndai Betlehem rai nga, rang gaw, ndai kaw e jahpan wa shang na matu i, ndai household list kaw i rawng na matu, ndai jahpan wa galaw ai re hku rai nga ai i. Yang gaw dai majaw Betlehem de du wa ai, du wa nna e, amyu langai nta reng rai na, dai reng nta langai reng rai na, i, dai kaw nga nna she, shi gaw shangai la jang e, manam ni nau chyat nna she, i, npu kaw n rai shinggan kaw, ya dai rai sa. Shi gaw, nang kaw mai byin ai hpan masum jaw da lam hpe chye lu ai. Nambat langai mai byin ai gaw ndai Madu Yesu mi yet tsun ai, shanhte nga nga re ai ntsa gawk de lung wa ma ai, nga ndai. I, rang gaw Israela ni a nta hpe yu shaloi e, kalang lang gaw htap lahkawng re nga ai, i. Anhte du sat hpe gaw nta npu kaw galoi mung shanga, ndai anhte a bumga mare hkan mung dai hku re, rai timung gaw, dai zawn re, exactly rai na re ngu gaw n lu tsun ai, i. Ndai gaw shanhte mai byin ai lam hpe tsun ai. Jaw shangai jat jang he, manam wa he, shara n shang jang he, npu na ushat wa kang kaw e, kaleng tawn ai, nga nna tsun ai. Dai gaw, nambat langai na view ngu ga le i, dai hku nga nna tsun ma ai. Du sat lawm n lawm ma n tsun da i. Rai timung, du sat grai lawm na zawn re nga hku nna ma i, Luka laika gaw dai hku shaleng ai nga tsun ai i. Ushat wa kang, nkau mi gaw wa kang pyi gaw nlung re law, nkau mi gaw ahpun re law nga i, dai hku naw nga, dai gaw rai nu ga, rang gaw, nambat langai na i, chye lu ai gaw, ndai gaw, nta htap lahkawng re reng rai na, ntsa gaw, shara n nga ai, dai gaw e, hpaw dai, manam jarawp hta, shanhte a matu nga shara n nga malu ai, da, dai rai nga. Manam jarawp ngu dai gaw e, anhte na matu nga shara n nga jang e, Madu Yesu hpe gaw npu de, i nga ulawng kata na wa kang kaw bang tawn ai. Anhte gaw nga ulawng, shanhte na gaw sagu bainam lawng, dai hku rai nga. Rang gaw, shing n rai yang e, nta htap lahkawng n rai jang e, shinggan de laksan gap tawn ai, i, lawng, du sat lawng dai gaw e, wa bang tawn ai, re yang re na re ngu hpe chye lu ai. Bai na theory langai bai lu ai, i, ndai theory langai ndai gaw hpaw da nga yang e, Migdal Eder ngu re ai. Migdal Eder ngu gaw hpaw da nga yang e, watch tower ngu ai. Ndai watch tower ngu gaw, ndai Jinghpaw ga hku gaw, sagu hpung a langji, e, ndai langji ngu ai. Ndai Bethlehem hkan e, e, sagu hpung a langji, ndai sagu ni gara kaw na wa n wa hpe mu lu na matu gap tawn ai langji nga. Ndai langji a npu kaw gaw shi gaw wulawng rai nga. Ndai wulawng, ndai gaw, ndai wulawng kata kaw e, sagu ni e, nnan shangai wa shaloi e, bau rem na matu npu gaw e bang da da re lam hpe chye lu ai. Rang gaw dai hku bang da ai ndai gaw, ndai gaw jaw jau na matu re lam hpe, wa nat hkungga a matu bang da da re re lam hpe chye lu ai. Rang gaw ndai gaw Jerusalem de e, i anhte nawku htingnu de wa nat hkungga nawng na zawn re kaw e bang da lam hpe mu lu ai. Rang gaw dai zawn re shara kaw, manam jarawp ngu ai, myit na zawn manam jarawp i, ndai kajang a apa rum i, ndai kaw shara n shang ai majaw, dai de sa mat ai, rai mung rai na re, ngu nna i Chyum ninghkring ni gaw dai hku tsun ma ai. Hpa majaw ta nga yang, Mihka laika daw kaba 4 kaji 8 kaw gaw, sagu hpung a langji nga nna tsun tawn da ai. Ndai mung mai byin ai, ngu hku rai nga i. Rang gaw, kaja nga yang gaw, Yesu gaw Bethlehem de du shang wa shaloi e, kan machyi let shi nu yan shi wa dai hku du shang wa ai, n re lam hpe mu mada lu ai. Shi gaw dai mare kaw naw nga nga yang, shangai nhtoi gu nna, shadang sha alat shangai dat ai da. Shangai dat jang e, dai shi na i dawdap kaw e shara n shang ai. I, shara n shang jang e, i, npu kaw rai yang rai na, shinggan na, sum langai kaw, du sat lawng langai kaw rai yang rai na, dai n rai yang e, ndai i sagu hpung a langji ngu ai, dai shara kaw rai yang rai na, ngu ai, i, masa hku she, ndai Chyum laika hte bung pre ai lam hpe mu mada lu ai, i, rang gaw, anhte pya zat hpe mung, jashai yang jashai kau ra na sai, i. Gai rang gaw, nambat lahkawng, ndai hpaji rawng ai ni marai gade? Hpaji rawng ai ni anhte marai masum nga nna tsun tsun re i. Chyum laika gaw marai masum ngu na n tsun ai. Hpa majaw anhte masum ngu tsun a ta nga, kumhpa masum, e, sa sak jaw ap nawng ai majaw, anhte gaw hpaji rawng ai ni masum nga nna tsun ai sha re. I, dai gaw Chyum laika hpe atsawm hti ra ai ngu sai, e, hpaji rawng ai ni ngu nna sha tsun ai. Chyum laika gaw masum re nga nna ati aja e hkrak rai na dai hku tsun ai lam n nga lam hpe mu mada lu ai. Rang gaw ndai hpaji rawng ai ni galoi ten du ai. E, dai mung manghkang rai sai. Ya gaw anhte gaw Madu Yesu shangai wa kaw she, e, dai nga wulawng kaw ngu she, e, sagu lawng kaw she, sagu rem ai ni mung sa, hpaji rawng ai ni mung yawng hte sa, sa nna ye, matsut nna ye, dai kaw yawng hte sak jaw taw nga. E, yawng e grai tawngban ai, hpaji rawng ai ni, nambat langai na Christmas kaw n lu du mat ai. E, nang gaw, hpaji rawng ai ni wa jaw ai gaw, ulawng bai n rai mat sai, shi gaw nta she bai rai mat ai. E, anhte Chyum laika hpe hti yu ga, e, ndai gaw, e, dai nta hta e shang bang wa ma yang, dai ma kaji hte shi a kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, nga na ga tawn da. Nta rai ma, nga ulawng bai n rai sai, i, ulawng bai n rai sai. Dai majaw, ndai mung shut ai, i, shi gaw nta she rai mat sai lam hpe mu mada lu ai. Nta hpe Greek hku hpa baw ta, oikos ngu re ai, i. I, ndai gaw nta, so ati aja re, i, hkrak re. I, kataluma nga yang kataluma, i, ndai oikos nga yang oikos, i, oikos ngu gaw nta hpe tsun ai. Nga ulawng nga jang gaw kaga Greek mying bai rai mat wa na re. I, dai majaw origin e hpe hkaja ngu gaw kalang lang grai akyu rawng ai, i. Rang gaw rai sa, e, nang hku sa wa shaloi e, hpa baw hpe mu mada lu ta nga yang e. Lama na, hpaji rawng ai ni mahtang ndai Madu Yesu shangai ai ten hta sa du ai rai yang da, e, Madu Yesu n matsan na re da, e, ndai shi gaw Egypt de mung naw hprawng ra, e, dai gumhpraw ra, e, ndai Egypt de hprawng na matu gumhpraw ma ra. Bai na she, ndai num ni a matu tara ngu ai nga ai, ndai Yuda ni hta, e, ndai num tara, num la tara ni nga ai, e. Yang gaw, ndai ma shangai jang mung tara nga ai. Ning re tara gaw hpa baw ta nga yang, Yuda amyu num ni ama shangai jang, la kasha shangai ai hte num sha shangai ai, n bung hkat ai. La kasha shangai jang e, ndai Midwin ngu ai i, ndai yup ra kaw shinggan de n mai le ai, hpa majaw ma shangai ten nang gaw n san n seng ai, unclean ngu nna nang gaw masat masa hkrum ai re. Dai re ai majaw, la kasha shangai yang, jaw shai mat wa, la kasha shangai jang e, shi gaw nhtoi 40 ya shinggan n mai pru ai, dai gaw, mu ye. Bai na she, num sha shangai jang e, nhtoi 80 ya shinggan n mai le ai. Dai yu, shi gaw 7 ya hpring nna, 8 ya nga hte matu gadoi ra, nta gaw. I, matu gadoi nna she, 40 ya hpring ngut ai hpang e she, shi gaw, i, nawku Htingnu de sa ra ai. Nawku Htingnu de sa ra ngu, hpa majaw sa ra? Ndai gaw kanu Mari a matu re. Yu, anhte dai ni n chye kau dat ai ye. Ndai kanu Mari gaw hpa majaw galaw ra ta nga, nhtoi 40 ya rawng ngut nna she, nawku Htingnu de wan nat hkungga sa nawng ra. Wan nat hkungga nawng ngut ai hpang she, nang ma shangai ai ladaw gaw san seng ai, ngu nna shamying ai re. Dai re ai majaw, Mari yan Yawsep sa nna, Mari a matu wan nat hkungga nawng ai shaloi, Mari yan nu wa ni gaw, sagu bainam ni hpe n lu nawng ai. Wura hte hkrudu, dai lahkawng hpe sha lu nawng lu lam hpe chye lu ai. Ndai gaw e, tara hta e ka da chyalu re i, ndai sagu bainam lu nawng ai ngu ai ndai gaw i, ndai hkawhkam hkawseng ni nawng ai. Bai na she ndai gumhpraw lu ai ni, shi dang di yang dang di hku na ap nawng ai lam re ai. N mai masu ai, dai hku lu jang e lu hku nawng ai, n lu jang e n lu hku nawng ai. Rang gaw ndai sagu ni, bainam ni ngu ai ndai gaw, upper class i ndai lu su ai, tai awai shanhte ni ap nawng ai. Bai na ndai hkrudu ni, wura ni, shadung uma ngu ai ndai ni gaw, matsan mayan gaida gaina ni, n lu n lawm re, law law se gumhpraw n nga hpa n nga re ni, dai hku ap nawng ra lam hpe chye lu ai. Rang gaw, Lama na hpaji rawng ai ni she shangai ai shaloi sa yang e, Yesu a ja lu sai. Rai gaw shi gaw lu su ai class rai mat wa sai. I, dai majaw, Madu Yesu gaw, Madu Yesu shangai ai shaloi, hpaji rawng ni sa du ai gaw, grai hpang hkrat ai shaloi she du ai. Shi gaw laning mi rai na kun, lahkawng ning rai na kun, ye. Law malawng Chyum laika hku soi sam chye lu ai gaw, lahkawng ning lapran gaw e, du ai lam hpe chye lu ai. Hpa majaw nga yang, ndai Herod hkawhkam, Yerusalem mare kaw e shiga sa shana ai, dai shagan hpe mu ai nga, sa tsun dat ai hte kajawng nna e, Herod wa mung kajawng ai, dai kaw nga tara agyi ni yawng kajawng nna, Herod wa mung tara agyi ni yawng myihtoi ni e shaga la nna, aw, myihtoi da law, tara agyi ni e shaga la nna e, san jep mat wa hpe mu mada lu ai. E, dai gaw, rang he, ndai hpaji rawng ai ni sa du lam gaw, majoi mi Madu Yesu hpe kumhpa sha sa jaw na matu du ai ma n re lam hpe chye lu. Shi gaw Herod a lata kaw na ma shalawt la na matu, hpaji rawng ai ni shi a lam shi, shi mungdan de shi wa mat ai hte, Herod hkawhkam a tara gaw hpa da, lahkawng ning re npu kaw na ma ni yawng e sat kau shangun ai re. E, dai re majaw ndai shaning hku yu ga nga yang e, hpaji rawng ai ni a du ai ten gaw laning mi hte lahkawng ning chyen ram gaw rai na re, nga nna, Chyum laika mung madi madun ai hte, ndai e, kaga, machye machyang, laili laika hkan na e, lu tam sawk sagawn ai lam rai nga ai. E, rai sa, ndai de gaw, e, ndai Madu Yesu shangai wa shaloi na anhte misconception, i, anhte pya zat galaw, dai ning gaw covid a majaw, anhte pya zat mau mwi ni dai ram nau n mu mat ai, i. Rang gaw, htaning kaw na gaw, anhte Chyum laika hpe atsawm hti, atsawm hti nna ye, i, mau mwi ni hpe sharai ra shara gaw gan sharai la, rai nna ye, galaw sa wa yang gaw, rau na lachyum rawng na, ndai a majaw anhte sharin la lam gaw hpa da? Shiga ngu gaw shut chye ai, ye. Dai majaw, Karai Kasang a mungga pyi gaw shut wa chye ai, i, tinang n hka ja, sung n galaw da jang e. Masha ni shawu shagu anhte gaw, i, kam ai baw n re ai, dai majaw, i, anhte grai Chyum laika hpe sung sung tang tang myit yu sawn yu hti hka ja nna, kam let Hkristu Yesu a shangai wa lam hpe e anhte hkam la lu ai ni anhte tai ga, ngu na n daram mi hte hpungdim dat ai law, chyeju kaba sai.